Хатӗр. Стадиона Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Ҫӗнӗ спорт объектне Олег Николаев вырӑна ҫитсе пахаларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл район ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗ. Утӑ уйӑхӗнче тума пикеннӗ лаптӑк халӗ хӗрӳ ӑмӑртусем йышӑнма та, тренировкӑсем ирттерме те хатӗр. Футбол уйне ятарлӑ сийпе витнӗ. Стадионта ҫавӑн пекех чупмалли ҫулсем тунӑ, вӑрӑмӑшне сикекенсем тата йӗтре ывӑтакансем, сӑнӑ мечӗк перекенсем валли уйрӑм лаптӑк пур. Ҫак объект 32 миллион тенке яхӑн кайса ларнӑ. Укҫан ытларах пайне регион бюджетӗнчен уйӑрнӑ. 2 миллионне район саплаштарнӑ. Красноармейскисем кӑҫал республикӑра чи пӗрремӗш ҫӗнӗ спорт лаптӑкне кӗтсе илчӗҫ. Пӗрремӗш чӑн малтанах савӑнӑҫлӑ самант пулчӗ. Пирӗн республикӑра вунӑ футбольный полеран палӑртса хунинчен пӗрремӗшӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак футбол уҫланки ҫинче пирӗн пӗрремӗш футбол турнирӗ иртрӗ. Промсвязьбанкпа спорт министерстви ушкӑнӗсем хушшинче. Икӗ районта Комсомольскипе Муркашра футбол уйӗсем тӑвассине пачах чарса лартнӑ. Ытти ҫӗрте спорт объекчӗсене хута ярасси юлса пырать. Ку ӗҫ мӗншӗн чӑрмавлӑ пынине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вырӑнти администрацисен ертӳҫисенчен ыйтрӗ. Районти пуҫлӑхсем е подрядчик япӑх пулнипе, е проектпа смета докуменчӗсем тивӗҫтерменнипе сӑлтавларӗҫ. Пӗрлехи заказчик тытӑмӗ малашне ҫак йывӑрлӑхсене сирме пулӑшассине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика Пуҫлӑхӗн шухӑшӗпе строительство ӗҫне пӗр тӗлте асӑрхаса тӑрсан чӑн малтан проектпа смета докуменчӗсен пахалӑхне ӳстерме пулать. Ҫӗнӗ йышши БИМ-технологи йӑнӑшсене тупма, ҫавӑн пекех хутсенчи кирек епле улшӑнусене те хӑвӑртрах ӗҫе кӗртме май парать. Унсӑр пуҫне пӗрлехи заказчик тытӑмӗнчи специалистсем подрядчиксем мӗн тунине йӗркелесе пыма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак подрядчиксене вӗсен хӑйсен ӗҫӗсене йӗркелесе пынӑ чухне ҫӳлти шайра требованисем лартса вӗсене лайӑх ӗҫлеттерме пултарӑпӑр. Мӗншӗн тесен час-часах паянхи кун, шел пулин те, пирӗн муниципаллӑ организацисем хӑйсен штатӗнче ҫавӑн пек специалистсем ҫук пирки подрядчиксенчен мӗн требовать тумаллине те пӗлсе тӑмасть час-часах. Ҫавӑнпа та нумай кӑлтӑксем те сиксе тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫе эпир ҫакӑн пек ӗҫе тата пысӑк объектсем ҫине мар, тата капиталлӑ ремонт ҫине те сарасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн капиталлӑ ремонтра та пирӗн строительный надзор тата контроль разделӗ пур. Ҫав раздела эпир паянхи кун час-часах урӑх организацисене паратпӑр. Вот ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ан пултӑр тесе пирӗн ҫак единая служба заказчика пулнӑ пирки, унта ҫӳлти шайри специалистсем пулнӑ пирки эпир вӗсене хушса парсассӑн, паллах, пӗтӗм ӗҫе пӗрремӗш эпир пӗр ҫӗртен туса пыма пултарӑпӑр, иккӗмӗш ҫакӑн пек йӗркеленӗ май нумай кӑлтӑксене сирсе пыма пултарӑпӑр. Малтанхи пӗтӗмлетӳ тӑрӑх республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен 6 ҫӗнӗ футбол уйне туса пӗтермелле. Ҫитес икӗ ҫулта тата тепӗр 4 спорт объекчӗ хута ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.